Salam, salam sejahtera bagi kita semuanya, salam sehat. Bapak, Ibu, Amang Inang, dan para sahabat, sebelum saya menyampaikan khotbah, maka izinkan saya sebentar menyampaikan sesuatu hal yang sangat penting. Terima kasih kepada Bapak Ibu semuanya, khususnya para penonton setia saya yang telah berhasil menemukan channel ini yang bernama Robert Hendra Simanjuntak. Karena channel saya yang lama yang bernama Robert Simanjuntak tidak dapat lagi kita temukan untuk sementara. Disebabkan ada orang yang tidak bertanggung jawab menghack akun saya. Itu kejadiannya pada hari Kamis tanggal 27 Juni 2024 yang lampau. Dan sejak hari Jumat 28 Juni saya buka channel yang baru ini, dan hari ini genap 10 hari. Oleh karena itu Bapak Ibu, masih banyak penonton saya yang belum berhasil menemukan channel ini. Saya bermohon kerjasama kepada kita seluruhnya. Saya mohon dengan kerendahan hati saya supaya kita bersedia untuk men-subscribe dan juga men-share ini ke berbagai media sosial supaya penonton di Robert Simanjuntak juga kembali dapat menemukan channel yang baru ini. Atas perhatiannya saya ucapkan kepada kita seluruhnya terima kasih banyak. Martang yang meta. Dami debata nasumurung sian salu naroha imana mangaramoti ati-ati dot pikiramu nabi di bagasan Yesus Kristus. Amin. Kamangdo inang tatangihon mak hatani debata ima jamita pertangyangan sian turpu epistel minggu tanggal 14 Juli 2024. Tersurat di buku Amos bidupitu ayat sada rodi ayat onom ujahama dihita saluhna. Songonodo di pataridahon Tuhan Jehovah tuahu. Idama jumadihon sihapor ibana. Dimulana martubur duhu ni panabian. Jala idama sagak dui. Dung manabi rajai. Jadi dung sun siap digagat suaswanan ni tanoi nikuma. Ale Tuhan Jehovah say marpamuati maroham. Tung behama panahan ni si Jacob jongjong ay name do ibana. Jadi marpangulahi marohani Jehovah taringotusi. Dang jadi saut ninna Jehovah. Songonodo di pataridahon Tuhan Jehovah tuahu. Idama dipio Tuhan Jehovah maapi laho manorui. Dunga pola di sudahon lung bolo nih, di sudahon doho partalia nih. Jadi nikuma. Ale Tuhan Jehovah ua pasadi ma. Tung behama panahan ni si Jacob jongjong ay name do ibana. Jadi marpangulahi ma rohani Jehovah taringot tusi. Doho tipe dang jadi saut ninna Tuhan Jehovah. Huria nahina holongan. Hupukama jemitawan marite sarito na maripola. Disadatiki sahalak padita pajupang ma dohot donganna namacay kompak mulai sian SMA dunga kompak nasida alay nuaing dunga berprofesi masing-masing dongan naon ima sahalak na lebih terkenal artis sinetron yang sedang naik daun. Alay nangpe terkenal dengan naon, alay toktong do nasida kompak. Jala masih rupan, tukar pikiran. Dina pajupang nasida, tongon santai nasida mangopi, maka tatai do nasida, tarimot tu aka tantangan di nasa ulau nasida. Ninna paditaima tudonganna artis sinetron na sedang naik daun nih. Au tung herad duau mamer nama sanuaing bah.
lai ninna. Bahasa duk lai so ni. Heram mada. Ai nunga terbalik vida portibion. Ai bahasa dohono ni lai padita so ni. Mahua horoah ninna. Ai bahasa ma lomuan rohani halak menonton main film sinetron daripada membegiau marjamita. Aina baru hati ninna. Jadi Roma dengan non, bah ai bahasa dohonomu lai padita songoni. Ausad diri lomo do rohaku membegi jamitam. Ido ubahen hutangi terus. Hatani Tuhani sian laiku. Ala poda dohot pengajaran nasitong dapot tu sia jamitani lai ninna. Roma padita ni nama. Bah mau lihat emang kosoni lai bah. Alai kenyataan na tumorok do jolman waing lomuar rohana menonton film daripada membegi au marjamita. Gabe lomuar rohana tuho ala mempilih po daripada membegi au marjamita. HP na ujamita honi barita nasitong doi nasihat Tuhani. Yaho kan cerita fiktif do ditampiloko di sinetroni ninna. Sadar ma dengan na artisi ninna ma. Oi doate imada leku disima para singatta. Mololai menjami tahun hasitongan alai hira sarito nasotutu. Seakan-akan itu adalah cerita fiktif. Merasing do anggotu caraku. Ya au berakting untuk menampilkan sarito fiktif alai hira nasitong idaun. Imana benar-benar terjadi leku ninna. Bapak mengkhotbahkan kebenaran tapi kedengarannya seperti cerita fiktif. Sedangkan aku menampilkan cerita fiktif seolah-olah benar-benar terjadi. Itulah kata temannya artis yang sedang naik daun tersebut. Gabe Roma paditai. Idu atelai. Alai manang bohape. Toktong do ikon jemita honokku hasit tongan ibah indai mana. Mana sida mekkel. Roma dengan na artisi. Bayi matok tutuda leku padita. Ikon marhiras nirohama lai padita toktong majami tahun dok makatahon hasitongan nasihat Tuhan. Hurian nahina holongan. Sarito deh. Alai odo fenomena na betul-betul terjadi saonari. Adong dua persoalan na taida parjulu. Mamari tahun hasitongan memang ubal gado resikona. Iko barani do hita dang holap barita hasitongani pinasahat. Alai ko barani do paingoton akan asala. Gariada perlu adong pamicangon dot uhum. Laho manogu jolmai mulak tu dalam nasitong. Isi nabarani. Saya dong donyan. Jala torok do pinabarani. Alai tong do dunga torok nuaing nasobarani be paingoton akka hasala. Diboto do hasalaani. Alai dang barani paingoton. Ima persoalan na perjul. Alai persoalan na dua open nuaing kamang do indang ima. Dunga tumorok jolmai nuaing. Nasolomo rohana di paingot. Mula di paingot ibana pitor sugodo rohana. Alai lomuando tahir rohana dipuji-puji. Nang peslah butulna diboto do hasalano tahuranganna. Alai tunglas do rohana dipuji-puji palsu. Nah itu fenomena yang terjadi sekarang. Tudos songon cerita fiktif sinetron. Pitor hatop do jolmai terpengaruh. Daido mula tatoton yang sada sinetron. Kabu dia terpengaruh. Bahkan boleh tangsa diri di nama notoni. Kalau mungkin jalan alur cerita mungkin sedih. Gabidot ita tangis. Nangpe taboto deh. Fiktif doi. Dunia terbalik. Padahal sinetron itu tidak salah. Itu adalah dalam rangka semacam hiburan. Alai bodoh kita gabe baperan. Gabe baper kita. Di dunia medsos. Dak taboto be
dia do nasi tong dia nanyata kamang duina. Hurian itu hatta. Di Turpugon Amos. Di Goardo Amos nabi keadilan. Ala memang situ ni barita hapanuri rangonna suara kenabiannya itu betul-betul menyuarakan suara keadilan. Kritik tu Raja Jerobeam di hatiai. Raja natongon marwaso. Memang tohodo makmur do pemerintahan ni Raja Jerobeam. Alai ternyata di balik kemakmuran pemerintahan Raja Jerobeam, dot kejayaannya kapejabat, dot akalat namora terbungkus pangalaho najorbut maradopun halak napugus. Terbungkus pangalaho najorbut maradopun halak nadangol. Dot nasomar diha-diha orang-orang kecil. Satai do raja, do pejabat, do aka namora, lau balidda liddak halak na pugus, halak na parir, dot halak na dangol. Jalang irina ima di papel-pel do masih tongani, lau maradopon nasida. Tambah parah do pe, suang soni manang akabalin pe, yang harusnya mereka lah yang mengingatkan orang-orang yang berlaku salah. Alai justru nasida pe dang mamicang pangalahon azahat. Dang dipicang nasida aka pelanggaran-pelanggaran ini. Gariada teh bahaya. Dipapuji-puji nasida do aka pejabati. Lapatanna. Kejayaan niharajaon adalah kejayaan palsu. Nah, di situasi nasongoni mah keadaan di bangsoi. Di jauh di Batama Amos, jala ditongos mah tutonga-tonga di bangsoi. Laho pai ngoton, uhud mamicang aka raja dot aka parwaso. Asa mula nasida tu pangalaho na dinggan. Asa kembali nasida menjadi pemimpin yang jujur. Alani di pajojor panirang Amos do hinajor ni pangalaho panggonggomi nasositong mangulaon uhum. Ujujup pangsada parkaro dihamona korraja do halak namora sialah adong hasunan manuruk. Karena apa? Karena ada uang susup. Karena apa? Ini adong setoran, cetoruni meja, korupsi. Amos 5 ayat 12. Gabetelu ma partigori dohot akka napogosi. Berarti akamang ilang ngirini ati. Boy telu hasitongan binahin ni hepeng. Jala di garis nasida do halak natigor ali ni perak do napogos sa arga sa pasang sipatu. Luar biasa. Jorbutna. Amos 2 ayat 6, Amos 2 ayat 6. Taringot tu parugama on nasida pe holan si Paula sabing nama di patupai. Ai ditoison nasida do pati in debata. Amos 2 ayat 4. Manobal nasida tu debata bal. Jala ya baci nasida do akka panurirang nasitong laho makatahon hasitongan. Jala omma puncakna di dok Amos muse. Ai dunga di paubahamu uhum gabe rasun. Jala parmui ni hati goran gabe pugu. Waduh. Amos 6 ayat 12. Intina dunga digati nasida hasitongani gabe pogu jorbutnai. Mereka telah menggantikan kebenaran dengan racun. Nah, ini kejahatan yang paling luar biasa. Yang harus cepat-cepat untuk ditangani. Alani disuruh rakon Amos mah omma uhumani debata ala yulau kamu songoni. Uhumanima marumakon bencana akan terjadi hal yang potir. Ari logo berkepanjangan, rohama, lalo, porang, do sahid sampar. Amos 4 ayat 7 sa 10 sada. Burta hadisi. Jala luba-lubai di patuduhon marhite parnidaan tu siamos. Ima turpuk tahun. Alai martangyang do siamos asa marpamuati marrohani Jehovah. Asal sudah tinyak uhumani. Jala adu arus ni debata ditangyang ni si Amoson
na dibela panurang Amos do bangsona natak kami? Apakah Amos juga berusaha untuk menutupi kejahatan daripada raja dan pejabat lainnya? Omma alusna. Dipatari dahon Tuhan Jehovah matusia Amos. Uhum sidabuhononna. Amos, ahana idam. Ninna. Huida sihapor. Namana. Itiki na lomak suaswanani. Di paro Tuhanido sihapor. Lapatanna hona haleopotirma kelaparan ala lomak dunia suaswanani. Ala edang marparbue. Ala habis. Digagat sihapor. Gagal panen. Ima uhuman na parjulo. Jala uhuman na padua silau mangudut tu si. Di pio de batado api, di paro de batama api, laho manurui lung bolon, samudra raya, do partalian na tanah ladang. Habis semua dihantam oleh api. Di pasuda sude darat do laut, dangadong be na mga lehon hanguluan. Kamang do idang, dua ancaman hukuman dari Tuhan ini molo benar-benar terjadi, memang ikut sudah do bangsoi betul-betul memacai jorbut parniahapan ni nasida alani do marnida luba-luba ni uhumani gabe martangi yang masih Amos tu debata mangido asini roha mula ma asini rohami asa unang ma dipadalu uhumani aidang tartaon jolmai uhumani ai namek mek do nasida. Jala mulai pakai son hata Jakob lapatanna ima adong peluang di lehon kesempatan laho marhamu bau ni roha. Ale Tuhan Jehovah saya marpamuati marroham tung behama panahan misi Jakob jongjong ay namek mek doi bana. Padahal Jakob itu adalah nenek moyang mereka yang pantas untuk diteladani, ditiru. Hapi akapa paranaon dang diuduti, dang diihuton, dang ditiru. Alani dio siamos do bangsoi tu debata asa dileho tiki pau bahor roha. Jala odo luar biasa na. Ternyata ditangi od debata do tangi yang pangodianon nasian panirang Amos. Jala yulu ibana do hobar tu pangidon nai. Gabe disudak debata do uhumani. Marpangulai marrohani debata dang jadi sauk be uhuman naduai. Imanakin ancaman kelaparan ala rohama sihapor menggagak sudia kasesuanan napaduaho nalibi sadis adalah ancaman api yang akan dijatuhkan. Alai yisudati debatadui. Marpangulai do rohana siala tangiang ni si Amos. Bahasa yulu debata tangiang ni si Amos ala ido hasit tonganna. Debata parholong roha, debata parasi roha. Natok tong do ibana tong mangaleho tiki pau bahor roha. Tuak kanaradi pau bahor roha. Alayak kamang do inang bohado parjadina. Di ujung na taida do tong dang marhabu bau ni roha bangsoi. Tong do pe di tutun nasida lomo ni rohana. Ido umbahin di patari daun debatama napatolu halion. Baga-baga uhuman ima tali rabu namar pungga na dipagistang debata di tonga-tonga di bangsa Israel di ayat namangihut mulai sian ayat pitu satu saterusna dang jadi marsobu-sobu bedebata mida hadusau di bangsoi. Tuhan telah memberikan kesempatan untuk bertobat, tapi ketika mereka tidak mau bertobat maka Tuhan akan menegakkan kebenaran dan keadilan. Ala dang ulu nasida dang marsobu-sobu debata dilehon ma dibahen ma ipasaha ma uhumat nasida hurian itu hatta asa ido na pinangiu debata sia kita marhite turpu jami taon unang mabiar makkatahon nasitong unang mabiar mamaritahon uhum hati goran. Ikon marhiras ni roha do hita madok nasala iya sala nasitong iya sitong unang tadok na salai gabe sitong manang nasitongi gabe sala ala ni perasaan ala ni
Apalagi maalani hepeng manuruk. Doaka lan na asing. Molo marsopu-sopu hita di dongan na marsala. Nang hita pe gabi dohok do di uhum di bata. Alai laos tati rumah songon nabi nahenni panirang amos ison. Dia tahun ibana do hasit tongan alai hu di bana martangiang mangodihon bangsoi tu di bata. Asailon di bata kesempatan untuk berubah. Suangsoni do hita tong do ikon hata honot ta do hasit tongani. Alai hu do tong iko tau dio do ngata. Asa unang sauk nyan hona picang. Alai anggia mamu barohana. Asa unang lalu uhuman di bata tu ibana. Atong marhiras ni roha mahita maka taun hasit tongan di bata. Jala unang belomo rohata bersandiwara. Asa unang lomuan rohata tu cerita sinetron fiktif martibakon tu hatan di bata hasit tongan ni di bata. Unang lomuan rohata tu sandiwara nahira hasit tongan HP hasit tongan tabahen gabi pugu. Sadok marhiras ni roha mahita maka tahun hasit tongan. Karena pada ujungnya kebenaran selalu menjadi pemenang. Amin. Martayang kita. Mauliate mali di bata di hatam nabadiai. Napai ngotok kami asa toktong marhiras ni roha. Maka tahun hasit tongan nasyakui. Atong jumolo mahami pasitong di bagasat todimi. Asa tahu hami tutu. Laho maka tahun do mangulahon hasit tongan. Di tonga-tongan ni humaliang nami. Pataw hami marite Kristus Yesus. Amin.